Hola a todos, mi nombre es TRS y en este tutorial te enseñaré cómo editar las capturas de Minecraft como yo lo hago para que des una mejor ambientación a tus diseños. Para ello he hecho una captura de día cualquiera y te enseñaré cómo transformarla en un atardecer, en una noche o en una escena lloviendo. Antes de empezar tengo que aclarar ciertos datos. Utilizo la versión CC 2017 de Photoshop. Utilizaré un pack de pinceles personalizado que te dejaré en la descripción, es totalmente gratis. Y antes de empezar el tutorial también tengo que darte unos pequeños consejos sobre cómo hago yo las capturas de Minecraft. Para ello utilizo el paquete de texturas llamado Conquest para Minecraft 1.12, un settings pack personalizado llamado BSL la versión 7 y por último obviamente utilizo Optifine para Minecraft 1.12 en este caso, y también un campo de visión de 50 porque me gusta que tampoco tenga mucho FOV en las capturas. Y dicho esto, pues bueno, voy a proceder a explicar cómo se transforma una imagen de día de Minecraft a un atardecer. Bueno, vamos a empezar. Esta es la escena de día y lo primero que tenemos que hacer es seleccionar el fondo. Yo normalmente lo hago con el lazo poligonal, pero en este tutorial lo haré con la varita mágica con una tolerancia de 35. Entonces vamos seleccionando el fondo, todo el fondo, los azules y las nubes en este caso. Dicho esto, creamos una nueva capa y seleccionamos un color naranja. En este caso utilizo yo este código, así que lo podéis copiar. Y dicho esto, pues bueno, le damos a herramienta degradado. Yo utilizaré en concreto esta que va de naranja hasta transparente, le damos OK y desde abajo, desde donde empieza el cielo hasta arriba, presionando Shift, creáis el color naranja. Y ahora le damos a trama y le dejamos en un 60%. Duplicamos la capa y le damos a superponer y con un 80% de opacidad. Dicho esto, juntamos las tres capas y una vez juntadas las duplicamos a Control J y en filtro le damos a galería de efectos desenfocar, desenfoque de campo, quitamos el desenfoque que ha puesto automáticamente y para ello les vais dando a varias partes del cielo desde arriba para que quede desenfocado la parte de arriba un poco solo. Dicho esto, pues bueno, cuando hayáis terminado le dais OK, que está arriba, y podéis juntar las dos capas. Dicho esto, pues bueno, lo siguiente que tenemos que hacer es, ya esto que es mío, pero bueno, le dais a los pinceles y utilizáis este pincel en concreto, que es como una forma de pájaros, con un tamaño de 200 o de 100. Yo en este caso utilizaré un 100 y lo pondré abajo, que es donde yo normalmente lo pongo. Le dais ahora a normal y con la gota que hay aquí a la izquierda, una herramienta, le desenfoquéis un poco. Y dicho esto, pues bueno, lo siguiente que tenemos que hacer es aplicar hojas. Para ello utilizaremos un color verde que podéis seleccionar en el fondo, o bueno, un color verde tirando hacia amarillo. Le dais OK. Y lo siguiente, pues en los pinceles utilizáis este pincel que tiene como unas hojas con un tamaño del 25 píxeles, y le vais dando a varias partes de que queréis que tenga hoja, como por ejemplo la parte final de una valla o de los tejados. Dicho esto, lo siguiente que tenemos que hacer, ya he creado y puesto las hojas en su lugar correspondiente, pues vais seleccionando y le vais ajustando la iluminación correspondiente en esa. Como estas hojas no le está dando la luz, pues bueno, la puedo poner prácticamente oscuras y así le vais dando a cada parte de las hojas para que concuerde con la iluminación. Estas, por ejemplo, que están al lado del cielo prácticamente, la podéis bajar un poco simplemente, pero que destaque más sobre las otras. Esta es igual. Y
Y lo siguiente que tenemos que hacer es con la herramienta de las gotas ir desenfocándolas. Estas, por ejemplo, como vemos que el fondo está desenfocado, las desenfocamos presionando sobre ellas. Con un pincel más pequeño en estas también. Y las de la derecha que he utilizado también. En este caso, por ejemplo, simplemente pues bueno, un poco, y con la goma pues vais borrando y vais seleccionando varias partes que no os interesen. Una vez aplicado ya las hojas, creáis una nueva capa encima de las hojas o encima del fondo y utilizáis dos colores, dos verdes, uno más claro y otro más oscuro, como veis aquí a la izquierda. Y utilizamos un pincel que os viene en el paquete de pinceles que os he dicho antes, está en la descripción. Este pincel que tiene como un filo hacia arriba y que, bueno, el césped, y donde veis que haya césped, lo colocáis sobre encima para dar un toque más realista. Una vez dicho esto, pues hacemos lo mismo de antes, que es ir seleccionando. Una vez aplicado el césped, le dais a opciones de fusión, a control derecho, y le dais a bisel y relieve para que tenga iluminación en la parte de arriba. Le dais a un color naranja, podéis utilizar el mismo de antes, pero bueno, yo utilizaré un naranja más claro, y le dais a trama, y en tamaño 5, o bueno, el correspondiente que vayáis a utilizar en ese caso, y le podéis dar a suavizar un poco o tal. Y dicho esto, le dais OK y le dais a restylizar estilo de capa para que se forme en una sola capa. Dicho esto, pues lo mismo que he dicho antes, vamos ajustando la iluminación del césped a la de ese caso. Ya ves, una vez aplicado la iluminación en el césped, como os he dicho, con control U y practicando, le dais a la herramienta de la gota para ir desenfocando, y en la parte donde estaban desenfocadas en el fondo, las vais desenfocando. Bueno, lo siguiente que tendremos que hacer es añadir hojas. Yo en este caso no añadiré porque no creo que le vaya a quedar bien unas hojas a este fondo. Pero bueno, las hojas simplemente en el paquete de pinceles, como veis, os he dejado unas hojas para que las pongáis como vosotros queráis. Y ya lo siguiente y último, cuando ya tengamos la escena creada, es darle un toque más naranjado, y para ello pues vamos a crear unos CCs como yo los hago. Le dais a consulta de colores, que es este icono en ajustes, al primero en el archivo de luz a cargar, y le dais a Late Sunset a este CC, y obviamente le bajamos la opacidad porque está muy saturado, ¿no? Y le vamos a dejar en un 20. Aquí está la diferencia, como se veía antes, queda un toque más anaranjado, y ya pues estará ya listo para colocarlo con un render que vosotros queráis. Aquí está la diferencia de cómo estaba antes y así como está ahora. Y bueno, si lo queréis más al atardecer, le podéis subir más la opacidad al CC que acabamos de crear. Y pues bueno, notaréis más la diferencia, que pues bueno, más ambiental y más de este tipo. Lo siguiente que vamos a hacer es de una imagen de día, la que tenemos inicialmente, transformarla en una de noche. Y lo primero que vamos a hacer es obviamente aplicarle un CC que radicalmente lo haga ya de noche automáticamente. Para ello nos vamos a ajustes, le damos lo mismo, consulta de colores al primero en cargar, la versión CC 2017 al menos está, y le damos a Moonlight y le ponemos una opacidad del 90%. De este modo, pues bueno, ya hemos creado la base para asentar ahora después las diferencias de un día a una noche. Lo siguiente que vamos a hacer es seleccionar la captura. Teniéndola seleccionada, le damos a control U y le bajamos la opacidad
la saturación, perdón, a un menos 40. Así hace que los colores sean más pasteles y no tan fuertes como en un día. Lo siguiente que vamos a hacer es seleccionar el fondo, lo mismo que antes, lo voy a hacer con la varita mágica. Y seleccionado el fondo de este modo, creamos una nueva capa y seleccionamos, quitamos por un momento, le damos al ojo a quitar el CC que hemos creado, y en la imagen anterior seleccionamos los dos colores de arriba y de abajo. En vuestra captura lo mismo, utilicéis el azul de arriba y el azul de abajo. Para ello el cuentagotas arriba y le cambiáis de color, y el cuentagotas abajo. De este modo ya tendréis dos colores, y le damos otra vez al ojo para que se vuelva a ver el CC, y le damos a la herramienta degradado, y en este en particular, en el cual está el azul de arriba y el azul de abajo, le damos a OK, y lo mismo de antes. Seleccionamos con Shift hacia arriba, desde abajo, perdón, y tendréis ya un cielo mejor, más ajustado para la noche que el anterior. Dicho esto, lo siguiente que tenemos que hacer es ponerle estrellas. Para ello utilizamos un color blanco, y en el paquete de pinceles que os he puesto utilicéis este último que hay aquí, que le va a dar un aspecto más estrellado que como estaba antes. Si lo queréis con más estrellas, pues bueno, queréis una nueva capa encima del CC, y podéis repetir el proceso, o simplemente utilizar este pincel que tiene como menos puntos para destacar más las estrellas. Luego le podéis bajar la opacidad o como vosotros queráis. Eso ya a gusto de cómo queréis vosotros. Dicho esto, pues bueno, lo siguiente que tenemos que hacer es obviamente crear una luna. Para ello le dais a ajustar una nueva capa, y bueno, vosotros podéis poner una luna ya de base, original, o simplemente crearla. Para ello yo la voy a crear con la herramienta de marco elíptico. Voy a poner la luna en este lugar donde veis que la iluminación baja en esta parte, hay más en esta parte, por lo tanto tendría sentido colocar una luna en esta parte. Y bueno, le dais al bote de pintura, lo pintáis y lo podéis poner por encima. Seleccionáis el cielo y vais borrando la parte de la luna restante. Así quedará escondida la luna detrás y quedará mejor que como estaba. Dicho esto, pues bueno, le dais a duplicar la capa de la luna y le dais a filtro, desenfocar, desenfoque de gaussiano, y le podéis poner un desenfoque de nivel 100. Y ahora lo que voy a hacer es aplicar más brillo a la luna. Para ello, pues bueno, utilizáis un color azul a la luna y la colocáis encima en una nueva capa. Le dais posteriormente en trama, y como este color no me gusta mucho, le dais le subís la saturación y le bajéis la luminosidad, y luego pues le bajéis la opacidad. Dicho esto, lo que voy a hacer ahora es desenfocar un poco el borde de la luna para que quede más suave el efecto. Y ya pues dicho todo esto, juntamos todas las capas de la noche, le dais a duplicar y repetimos el mismo proceso de desenfoque de campo. Y lo siguiente que vamos a hacer es fijarnos si en la captura que tenemos hay focos de iluminación. Como nosotros vemos en esta parte hay farolas, por lo tanto lo que vamos a hacer ahora es resaltar la iluminación de la farola porque estamos en una noche, ¿no? Bueno, pues para ello juntemos las dos capas que teníamos, y para ello creamos un pincel naranja, el naranja que tenemos antes, por ejemplo. Bueno, en este caso utilizaré
esta naranja, que está bien, y vamos aplicándole en primer lugar y ajustando los tamaños del pincel en las farolas, en este caso, o los focos de iluminación que tengáis en vuestra imagen. Y posteriormente le damos a trama y le bajéis un poco la opacidad, y para que quede mejor, para que se vea más que es una farola, podéis repetir el mismo proceso o simplemente con un pincel blanco vais pintando por encima de las farolas para resaltar más que es un foco de luz. Y ahora le dais a superponer y le bajáis un poco la opacidad. Y a la luz naranja le podéis desenfocar un poco más para que quede más realista. Y como veis, antes de terminar, como veis, os he dejado algunas nubes, pues para que la podáis crear de niebla y darle una sensación una sensación más suave a la escena. Para ello le podéis dar a superponer cuando creáis una niebla, por ejemplo, con el pincel ese en concreto. Y pues bueno, de este modo habríamos terminado de editar la escena de noche, de una escena de día a una escena de noche. Bueno, pues lo siguiente que vamos a hacer va a ser convertir de una imagen de día a una de lluvia, y para ello lo primero que tenemos que hacer es aplicarle un 3D que ya le dé inicialmente un toque de lluvia. Para ello nos vamos a consulta de colores, al archivo 3D LUT, encargar, y buscamos Foggy Night y le bajamos la opacidad hasta el 60%. Cuando tengamos esto hecho, pues bueno, seleccionamos el fondo y le bajamos la saturación hasta un menos 40 presionando Control U. Lo siguiente que vamos a hacer va a ser seleccionar el cielo con la varita mágica o con el lazo poligonal. Cuando lo tengamos seleccionado, añadimos una nueva capa y añadimos nubes. Para eso, pues bueno, tenemos que recurrir del paquete de pinceles, que como veis la mitad son nubes que pueden servir para la noche o para ahora. Con un tamaño de 400 píxeles más o menos, pues vais añadiendo. Ahora lo que hacemos es juntar las dos capas, dándole aquí a combinar capas al botón derecho, y lo que hacemos ahora es añadir una nueva capa, darle a filtro, interpretar y darle a nube. Lo que vamos a hacer ahora es simplemente crear como una especie de niebla que se crea cuando llueve. Ahora cuando lo hayáis creado, tenéis que siempre elegir el color blanco y el color negro, quitáis el modo de fusión y lo ponéis en superponer a un 45% de opacidad. Bien, pues lo siguiente que vamos a hacer va a ser dar las dos capas, duplicarlas dándole a Control J y yendo a filtro, en galería de efectos desenfocar, a desenfoque de campo. Y lo que hacemos ahora es lo de siempre, que el fondo esté un poco más desenfocado que el resto. Bien, pues cuando tengamos eso, juntamos las dos capas, control derecho, combinar capas. Bien, pues lo que hacemos ahora es seleccionar más o menos la mitad de la imagen, porque lo que vamos a hacer es añadir un efecto de reflejo de lluvia en el suelo. Para eso, cuando lo tengamos seleccionado, le damos a Control J y en la capa anterior seleccionamos el fondo con el lazo poligonal. O cuando lo tengamos seleccionado, le damos a una nueva capa y lo pintamos de blanco. De este modo, pues bueno, tendremos la imagen
el suelo de blanco y la mitad de la imagen. Lo que hacemos ahora es, en la mitad de la imagen, le damos a edición, a transformar y en vertical. Y lo que hacemos es ajustar y arrastrar la imagen hasta donde esté el camino, aquí. Y le damos a crear máscara de recorte. De este modo, pues bueno, tendremos el suelo debajo. Y ahora juntamos las dos capas, a combinar capas, y luego en la modo de fusión podéis elegir el que mejor se adapte. Yo normalmente lo pongo en luz lineal o en una de estas. En luz fuerte, por ejemplo, se aprecia bastante que está como efecto mojado, y en luz lineal como el efecto es más fuerte. Y en luz suave, pues bueno, el efecto queda bien, pero no se aprecia. Entonces, en luz fuerte, y le bajáis un poco la opacidad, por ejemplo, hasta el 70%. Y lo que hacemos ahora es, con el efecto gota, en estos bordes que nos han quedado, desenfocarlos y luego posteriormente borrarlos para que quede mejor. Bien, pues cuando ya tengamos todo, juntéis las capas y posteriormente lo que vamos a hacer es crear las gotas de lluvia. Para ello añadimos una nueva capa, y lo que vamos a hacer inicialmente es añadir como una especie de lluvias como desenfocadas, y para ello con este pincel, que tiene como una niebla, que tiene el tamaño 632, lo seleccionáis y lo ponéis, por ejemplo, en medio, y en paralelo, presionando la tecla Shift, le deis a botón izquierdo, y de este modo pues bueno, se creará como una especie de línea. Y ahora lo que hacéis es ponerla un poco inclinada, creando el efecto de la lluvia, y siempre con los bordes, como veis, que estén tocando un poco el suelo. Y ahora lo que vais haciendo es duplicarlo hasta que se llene la imagen entera. Bien, pues cuando lo tengáis creado, juntáis todas las capas de la lluvia y le dais en modo de fusión, en normal, a superponer. En un 60%, está bien. Creará ya inicialmente el efecto de lluvia. Y como arriba queda un poco feo, pues bueno, lo que podemos hacer es borrarle un poco lo de arriba para que no quede tan superficial. Con un pincel, por ejemplo, de 1400 píxeles, presionamos desde arriba y pues bueno, tendréis el efecto lluvia. Y ahora lo que vamos a hacer son crear ya las gotas como tales. Para ello, pues bueno, seleccionamos este icono que tiene como 3 gotas y hacemos lo mismo. En la parte media presionamos, y en paralelo pues creamos la gota, y ahora pues vamos arrastrándolo, vamos copiándolo hasta que quede toda la imagen entera. Cuando tengáis todas las gotas creadas, como veis, en el efecto le damos a superponer en un 50%. Y lo mismo, borramos la parte de arriba con la goma de borrar anterior. Y bueno, así quedaría ya terminada la lluvia. O sea, el efecto, la escena ya recreada en modo lluvia. Le podéis añadir más gotas para que quede aún más realista, pero bueno, a mí me gusta ese resultado. Y bueno, lo siguiente que podéis hacer, si queréis que tenga aún más efecto lluvia, es darle un efecto más de noche. Y bueno, podemos hacer lo mismo. Duplicamos el CC, por ejemplo, y le bajamos un poco la opacidad hasta el 20%, y que le dé más el efecto lluvia. Y en el cielo, con un pincel de final redondeado, lo aplicáis sobre el cielo para que quede el efecto más ese
de la lluvia cuando está gris o blanco. Y lo que haces ahora es bajarle un poco la opacidad hasta el 20% para que le dé un poco más el efecto lluvia. Y pues bueno, si os ha gustado el tutorial, dadle like, suscribiros, nos vemos en el siguiente vídeo. Hasta luego.